Ndivile uba kukhona le nkwenkwe iloku yokubeka phaa kwenu ngesithuthi kwaye ninexesha enilichithayo kulaa moto. He is just my friend, darling. Ngumngane onjani mani? Ngumngane onjani okuzisa ngobusuku kowenu? Ngumngane onjani owo? Oh, kanene ungafundi kuyingxaki ngoba ububufundile ngowuyazi uba isikolo asiphumi ngaxesha linye. Mamela ke, yabona le nto yakho febe izophela. Into ezokwenzeka xa ugqiba nje ukubhala uyahamba uyaphi phaa ekhaya uyothatha umntwana akho uzotsho wena nomntwana uyeke le nto Mna uyihambayo. ndiyothatha umntana mna. Ngokabani kanti? Andizuyothatha mntana mna, ugqiba kwam ukubhala ndiyofaka i-CV yam ndiyophangela. Andizuyothatha mntana kwam mandile le nto uba ndimane ndisithi enkosi kuwe. Uthi kutheni buhle? Unendlebe nje uyeva. Ozuhamba ndithetha. Okanye unebhola le nto uba uzondiyeka undinika le madlanyana yakho uyifumana kokolusa kwakho. Khawume nozazi. Phezu kokuma ndikumileyo. Yho, hayi, ndaze ndakuva zwindini.